Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tığ işi bir motif çalışması yapacağız. Görmüş olduğunuz motifimizi yine renklerle, sonbahar renkleriyle yapacağız. Spiral dönen kare bir motif elde edeceğiz. Motifimizi istediğiniz büyüklükte bırakabilirsiniz. Bakın şöyle yeşilleri takip ettiğiniz zaman burası da küçük bir kare. Dışındaki beyazı takip ettiğinizde yine bir kare. Yani motifin boyutu tamamen size bağlı. İlla ki yani bu kadar sıra yapmanıza gerek yok. Burada bıraktığınızı varsayalım. Şu kenardaki gibi yaparak motifinizi tamamlayacaksınız. Şuraya kadar motifimiz artıyor. Büyüyor daha doğrusu. Buradan sonra büyütmek isterseniz daha yine başka renkler ekleyerek bu tekniği kullanarak motifi büyütebilirsiniz. Şimdi ip olarak böyle zeminde kahve tonu kullanacağım ve 3 milimetre tığ kullanacağım. Tabii ki herkes elinin alıştığı tığ kullanabilir. Çünkü tığ numarası vermek bana göre çok da doğru değil. Çünkü herkesin eli farklı. Şimdi sihirli halkamı yaptım. Tekrar gösteriyorum. Bakın sihirli halkayı bu şekilde yapıyoruz. Daha doğrusu şöyle alttan yapıyorum ben. Buradan bir zincir çektim ve sihirli halkamı bağlamış oldum. Şimdi 8 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 4 6 8 tane sık iğnemiz oldu. Şöyle sihirli halkamın ucunu çekerek halkamı sıkılaştırdım. Gördüğünüz gibi ilk sık iğnemin tepesine batarak burada diğer renge geçeceğiz. Önce sihirli halkamla, yani sihirli halkamın ucunda kalan iple diğer ipimi burada bağlıyorum ki halkamız tekrar açılma yapmasın. Burada renk değişikliği yapacağız demiştim. Ve makasımı aldım. Şöyle kesiyorum. Bakın, halkamızı birleştirmeden ipimi kestim. Bakın burada bitirmiştik. İlk sık iğnemin tepesine battım. Şimdi diğer rengi kullanacağız. Buradan diğer renkle ilmeğimi aldım. Hem bu ipi hem de şu ipleri böyle tutarak bir zincir çektim. Bu ipleri arada yürüterek temizlemiş olacağız. Birleştirdiğim noktaya tekrar batıyorum. Bir, aynı yere ikinci defa sık iğne. Yani her sık iğneye 2 tane sık iğne yapacağız. 16 tane sık iğnemiz olacak. 1 2
Bu şekilde iplerimizi arada yürütürsek sonradan ip temizleme işimiz olmaz. İki, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şimdi halkamızı tamamladık. Yine burada ilk sık iğnemin tepesine batacağım ve ipimi keseceğim. Tekrar ana rengime döneceğim. Ana renkle hemen ilmek çıkarıyorum ve şu oluşan ipimi burada minik bir ip bıraktım, fazla alttan yürütmeyelim diye. Buradan bir düğümle birbirine bağladım. Şimdi sıkılaştırabilirim ilmeğimi taktıktan sonra ve bu iki ipi de yine bu şekilde aradan yürüteceğim. Bir zincirimi çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçerken bir zincirle başlamayacağız. 2, 3 zincir çekiyoruz. Sıradaki sık iğnemin tepesine çakma sık iğne yapıyorum. Yani üzerine dolama yaparak. Sonra bir tane sık iğne, yine doluyorum. Sıradakine çakma sık iğne ve son olarak da sıradakine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Bu şekilde. Burada bir zincir çektim. Tekrar dolamamı yapıyorum. Sıradakine çakma sık iğne. Şimdi sıradakine normal sık iğne. Doladım. Çakma sık iğne ve doladım. İkili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Dolamamı yaptım. Sıradaki sık iğnenin tepesine çakma sık iğne, normal sık iğne, yine dolamamı yaptım. Çakma sık iğne, dolamamı yaptım. İkili trabzan. Yine bir zincirimi çektim. Doladım. Çakma sık iğne, normal sık iğne, dolamamı yaptım. Çakma sık iğne ve yine doladım. En son ikili trabzanla bu sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine ip değiştireceğiz. Şimdi yeni sıramıza başlıyoruz. Burada ipimi yine kestim. İlk olarak da başta çakma sık iğne yapmıştım. Çakma sık iğnemin tepesine tığımı batıyorum. Burada zincirle yukarı çıkmıştık. O kısım.
Şimdi sarı ip kullanacağım. Yine ilmeğimi buradan geçirdim ve bir önceki sıramızı tamamlamış olduk. Yine ipimi burada hemen bir düğüm atarak sıkılaştırıyorum ve arada yürüterek temizliyorum. Bu şekil. Bir tane zincirimi çektim. Bir zinciri çektikten sonra ilk sık iğnenin tepesine tekrar batıyorum. Tekli sık iğne. Tekrar tığıma dolamamı yaptım. Bir sonraki yere batıyorum. Çakma sık iğne. Dolamamı yaptım. Bir sonraki yere batıyorum. İkili trabzan. Yine dolamamı yaptım. Bir sonraki yere batıyorum. 1 2 3 üçlü trabzan yaptım. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. İlk başını dolamayacağız. Buradaki sık iğnemin tepesine batıyorum. Daha doğrusu çakma sık iğne bu. Bir sık iğne. Dolamamı yaptım. Sıradakine batıyorum. Çakma sık iğne. Dolamamı yaptım. Sıradakine ikili trabzan ve sıradakine önce birli, sonra 2 2 topladığım üçlü trabzan. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Yine buradaki çakma sık iğnenin tepesine batarak başlıyorum. Bakın bir önceki sırada bir zincir çekmiştik. Çakma sık iğne ile başlamıştık. O kısımdayız. Çakma sık iğne, ikili trabzan ve önce birli, sonra 2 2 bitirdiğimiz üçlü trabzan. Şimdi bu sıramızda 4 zincir çekmiştik. Tamamlıyoruz. Artık ipi kaldığımız yerden devam etmeyeceğim için birleştirme yapmayacağım. Burada şöyle ipimi çekiyorum. İlk sık iğnemin tepesine battım. Arkadan battık. İpi arkaya çekiyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra zincirin içerisine batarak ipimi buraya çekiyorum. Birleştirmemizi yaptık. Burası biraz büzülüyor ama üzerine ördükçe açılacak. Şimdi bu ipi aradan yürüterek yine devam edeceğiz. Şimdiki rengim sarıyı tamamladık. Evet, ana rengimizden yapacağız aralarda hep. Kahverengiye geçiyorum. Bakın zincirimizin şuradan başlayacağım. Boşluğuna batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. İpimi geçirdim. Sıkılaştırdım. Zincirin üzerine 1 2 tane sık iğne, yine zincirin üzerine 2 tane çakma sık iğne, sıradaki bakın 1 2 3 4
Sık iğnemin tepesine batıyorum. 2 tane ikili trabzan yapacağım sırasıyla. Yanlış yere batmışım. Şu araya batıyorum. Ve 2 tane de 3 seferde çektiğimiz 1 2 2. Yine batıyorum. 1 2 2. Tek kenarımızı bu şekilde yapmış olduk. 1 2 3 4 zincir çektim yine. Dolama yapmayacağım. Zincirin üzerine 2 tane sık iğne, 2 tane çakma sık iğne. Şimdi 2 tane ikili trabzan ardı ardına, aynı noktaya değil yani. Ve 2 tane de 1 2 3 seferde bitirdiğimiz trabzan. 1 2 3 1 2 3 4 zincir çekiyorum yine. Diğer kenarları da bu şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Ve motifin ana renk sırasını yine tamamladım. Burada 4 zincirden sonra birleştirdim. Şimdi yine renge geçiyoruz ve hardal sarısı kullanacağım ben. Buradan başlıyorum. Zincirle sabitledim. 1 2 3 tane sık iğne yaptım. Doladım. Yine boşluğa bir tane çakma sık iğne. Şimdi batım yerlerine geçiyoruz. Yani buradaki batacağımız kısımlara 2 ve sıradakine batıyorum. 3. Yine doladım. Burada ikili trabzan yapıyorum 3 tane. 1 bir sonraki yere 2 bir sonraki yere 3. Yine dolamamı yaptım. Sıradaki yere 1 2 3 şeklinde bitirdiğimiz trabzan yapıyoruz. Bir dolama, 1 2 2 1 2 2 1 2 3 4 5. Burada zincirleriniz kasma yaparsa 6 tane de çekebilirsiniz. Yani biraz daha fazla da çekebilirsiniz. Yine buradan başlıyoruz. 1 2 3 doladım. Boşluğa 1 sık iğneye batıyorum. 2 3 ve şurada yaptığımız gibi yine sırasıyla artırarak devam ediyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Hardal sarısı sıramızı da tamamladık. Şimdi araya yine ana rengimizi dahil ediyoruz. Burada hemen ilmeğimi alarak sabitliyorum. 1 2 3 ve 4 tane sık iğne yaptım. Burada dörder dörder çalışacağız. 2 4 6 8 10 12. Şimdi zincirin üzerine 4 tane sık iğne yaptım. Şuradaki sık iğnelerimin tepesine çakma sık iğne yapıyorum. 2 3 4
Şimdi ikili trabzan. 1 2 3 4. Şimdi önce 1 sonra 2 şeklinde topladığımız trabzandan yapıyoruz. Birincisi 2 3 ve 4. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Buradaki zinciriniz kasma yaparsa 1-2 tane fazla çekebilirsiniz. Yine zincirin üzerine sık iğne yaparak başlıyoruz. 1 2 3 4 ve sık iğnelere batarak başlıyoruz. Devam ediyoruz. Çakma sık iğne ile. Aynen şu kenarda yaptığımız gibi yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Ve motifimin ana renk sırasına başladım. Yine turuncu sırayı bitirdim. Bir kenarı yaptım. Yine bir kenarda sizlerle yapacağız. Zaten bu artırma olan sıramızın sonuna gelmiş oluyoruz. Zincirin üzerine 1 2 3 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi sık iğnelerin üzerine batarak 5 6 tığımın üzerine doladım. 1 2 3 4 5 6. Şimdi ikili trabzan yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Şimdi son 6'ya geldik. Burada da 1 2 2 şeklinde bitiriyoruz. 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yine zincirin üzerine sık iğne yaparak devam ediyorum. 4 sık iğne buraya yaptım ve sık iğnelerin üzerinden devam ediyorum. 6 tane sık iğnem oldu. Şimdi çakma sık iğne ile devam edeceğiz ve sıramızı şuradaki gibi devam ettireceğiz. Bakın benim motifim şu an şu kısımlar böyle delikli oldu. Şurada fazla deliğimiz yok. Böyle olmasını isterseniz şuradaki zincirleri sabit 3 ya da 4 çekin hepsinde. Böyle açıklık olmasını istemiyorsanız ama bu şekilde açıklık olsun derseniz de 4 değil de 5-6 bizim yaptığımız gibi. Ben biraz iplerin kalınlığına göre farklı çektim ama şu ipim çok inceydi mesela, sarı da çok inceydi. O yüzden siz daha az çekerek bu kısmın bu şekilde durmasını sağlayabilirsiniz. Bu sırayı da tamamlayalım ve kenar sıramızı nasıl yapacağımıza geçelim. Motifimin son artırmalı sırasında tamamladım. Bakın bir sıra ikili trabzan çalıştım. Zincirimin üzerine 3 tane ikili trabzan yaptım ve her birinin üzerine birer tane batarak diğer noktaya geldim. Burada bir tane ikili trabzanı yapıyorum zincirin üzerine. Zincirimizin şöyle uzun duran kısmı var. Bakın
bu şekilde. Yani şurada sık iğne yaptığımız kısımlar. Burada bir tane trabzan yaptım. 3 tane zincir çektim. Doladım. Şimdi 3 tane trabzan yapıyorum yine. Ve diğer trabzanlarıma batarak yapmaya devam ediyorum. Yani anlayacağınız bu sırada dönüşte sonda 3 zincir ve 3 tane trabzan yapıyoruz. Burası köşe olacak. Şimdi bu sırayı tamamlıyorum ben. Sıra sonuna geldim. Bakın bu döndüğümüz yerden. Burada zincirin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 tane zincir çektim. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım ve sık iğnemin tepesine batarak trabzan yapmaya devam ediyorum. Dönüş kısmı bu şekilde olacak ve sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Diğer iki sırayı da zaten tek sırayı gösterirsem ikinci sıramızda aynısı. Bu sırayı da göstereceğim ve motifimizi sonlandıracağız. Motifimin bu kenarında tamamladıktan sonra kiremit rengine yine ana renkten trabzan, ikili trabzan olarak çalıştım. Köşeye geldim. Köşe dönüşü göstereceğim. Köşede iki tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3. Burada isterseniz 2 de çekebilirsiniz. Yine aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan, 2 burada 2 burada oluyor ve trabzanların üzerine batarak ilerliyoruz ve motifimizi bu sıradan sonra dilerseniz bir renk daha çalışarak, tabii ki trabzan olarak, bakın burada da köşede 2 2 olarak battık, sonda 2 zincir çekmişim çok büyük delik olmaması için. Bu şekilde tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca desteklerinizi beklediğimi unutmamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.